Tui. Kole pē ke mau fakatulou ʻi he kātoanga ʻeiki ʻo e efiafi ni. Fakatapu heni ki he kelekele ʻeiki ko eni, kae tuku pē muʻa ke fakakakato e fatongia ʻo e efiafi ko eni. Kuo tau ʻo tau langi, kuo tau aʻusia ʻa e fakaʻosinga ʻo e ngāue maʻongoʻonga ʻo e efiafi ko eni. Pea ʻoku longolongo ʻeiki pē, pea longolongo kātoanga. Pea ʻoku ʻikai ke tau ofo, he ko e ʻaho pē ʻo e fanga laione. Laione ʻa e meʻa kotoa. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni, ko e kiʻi finemotuʻa ia ko Seinisia ʻo Toloke Teisina. Ko ʻene tamai, ko e motuʻa ia ko Mōsese Teisina, ʻo e Maka ko Feleʻunga, Haʻapai Masani, pea mo e Funga Mapitoa, mei Lolo ʻa Halaevalu. Ko ʻene fineʻeiki, ko G Teisina, Pauvale Teisina. Mei he Fonu mo e Moa, ʻOtu Kinekina, Vai ko Niutōua, Tukulalo, Holoʻua, ʻOfu mo e Lolo ʻa Halaevalu. Ko e kiʻi finemotuʻa ko eni, ko hono taʻu fakaʻosi eni. Pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻuhinga ia ʻo e tauʻolunga ʻo e efiafi ko eni. Ka ko e mate maʻa Tonga, ko e mate maʻa Auckland Girls. ʻOku ongoʻi he kiʻi fefine ko eni, ʻoku ʻikai pē ha meʻa feʻunga ke fakatataua ʻaki ʻa e teu fefine kuo fai he akoʻanga ko eni. Ko ia ai mālō muʻa Auckland Girls. Mālō e teu fefine kakato ki he lelei taha. Kuo mau sio mata ki he fanga kiʻikiʻi laione, lotoʻi laione, angaʻi laione, pea ʻoku ʻi ai ʻa e tuʻamelie ki he kahaʻu ʻo Tonga ʻi Nuʻusila. Seinisia? Tuku pē muʻa ke tā mai muʻa e fasi muʻa Haʻapai Masani ka tau toki hoko atu. Koma muʻa. Ko e ngalu tuku ē, ko e tau fakaʻosi eni ʻa e fakafofongaʻi ʻe Seinisia ʻa e ako ʻoku mate ʻofa ai. Mete ngataʻa Auckland Girls. Ka kuo fefine, kiʻi fefine ko eni. Pea ʻoku hounga ʻa e touʻanga. Fakamālō lahi atu ki he ʻapiako hono kātoa. ʻA e fakafofonga ki he poate, ʻa e kau tauhi fānau, ʻa e kōmiti, ʻa e kau faiako kotoa pē mo e kau taki, mo e kau tānafa. Pea moʻoni e lea, it takes a village to raise a child. Pea tau fakafetaʻi ai he efiafi ko eni. Ko e kau tā meʻa, ko e kau tā meʻa ia ʻa e Lou ʻŌlive. Ko e tekiteki e kiʻi finemotuʻa ko eni. Pea mo e tuʻunga ʻene tauʻolunga. Naʻa vai meʻa hake ki loto ki he ke mau meʻa mai matanga kiate koe, ko koe, ko e film star ia ʻe fefine. Pasipasi mai Naʻa Vai, kuo ke taau pea ke feʻunga koe. Alaisia, Alaikolonga, Fakatouanga, Fakatoukatea, pea ʻAuʻatā, Tuēke ia, Haʻapai, pasipasi mai. Ko e tekiteki, kole atu muʻa ke toʻo mai ia, foaki atu pē ia maʻa Naʻa Vai. Naʻa Vai, siʻisiʻi pē ʻa e ivi, ka ʻoku kakapa e loto he hounga. ʻA ia ʻe fakahela ʻa Seinisia, ka ʻoku ou tui ko e kiʻi temomo ko ena ʻoku lau pisi pē ʻoku ne ʻilo, mo fakafuʻu maka pē. Ko e tuʻunga taʻalunga, foaki pē mo ia maʻa Naʻa Vai. Talamonū atu Auckland Girls ki he fanga kiʻi laione. ʻOfa ke kau e ʻEiki e feʻauhi, ke tau maʻu ha feʻauhi fiefia mo melino tuʻa ʻofa atu. Tā pē pea ngali pea mo e tā tuku e pō ni. ʻIsa pea mo e kāinga ko eni ʻo Niuē, fakaʻalofa lahi atu to you all. Siʻi manatuʻi ʻa e kau Niuē, pea pehē ki Vaimalo pea mo Lolo Halaevalu. Fakamālō lahi atu ko e fakaʻamu ko e kui ʻoku loto mai loto he taimi ni. Fai hono fakapaleʻi. Ko e ngaahi fakananini eni te tau toe manatu ki ai. Pea fakamālō lahi atu fanga faʻē. Pea pehē ki he kalapu Lou ʻŌlive. ʻOku ou tui pē ʻe vave e Lou ʻŌlive ka ko e taha single ko e faiako kei single. ʻOku ou tui kuo ʻosi lahi ʻena koloa mo ʻenau vai ke fakasiosio mo ha hoa ʻo e faiako.